Kuv coj peb mus saib cov hluas nkauj zoo nkauj no na. Tus hluas nkauj tig nrab qaum no tig tau tiag seb hu zoo nkauj kawg. Qhia koj lub npe lub xeem thiab saib nyob rau qhov twg thiab npawb xov tooj Facebook thiab sau li cas yom, thiab saib puas tau muaj tus hlub li cas. Kuv lub npe hu Nas Lis xeem Vaj. Xeem Vaj nyob qhov twg tuaj? Xam Nyuam yom, nyob sab Xam Nyuam tuaj. Yog li koj tus Facebook los yog hais tias npawb xov tooj ne? Kuv tus Facebook sau tias Nas Lis Love Vaj. Nas Lis Love Vaj yom. Ho npawb xov tooj puas nco los? Tsis nco, tsis nco li cas ua tsaug na. Zoo nkauj kawg nkaus na tus nkauj no na, nyob sab Xam Nyuam tuaj. Ho tus thib ob ntawm no ne nws ho hu cas thiab xeem dab tsi nyob twg tuaj thiab? Xeem Hmoob Vaj lawm, nyob twg tuaj? Xam Nyuam thiab. Tab sis twb tsis paub npe, koj npe hu cas no? Yeeb Vaj. Yeeb Vaj, yog koj tus Facebook ne? Los, tau muaj hluas nraug cas thiab? Tsis tau los. Xeem Tsais tim toj tau, tus nram no twb tsis nco qab nug tias puas muaj hluas nraug thiab. Tsis tau muaj yom. Yog peb mus saib tus noob xaus pem no. Nyob zoo noob xaus. Koj npe hu cas, xeem dab tsi os thiab koj nyob qhov twg tuaj? Pag los? Xam Nyuam thiab los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Vaj thiab. Xeem Vaj yeej zoo nkauj yom. Puas tau muaj tus hlub li cas thiab? Tsis tau los. Yog li koj puas nco koj tus npawb xov tooj los yog tias tus Facebook? Tsis muaj xov tooj los? Tus nkauj tsis muaj xov tooj los xyov yog qia dub xwb na. Tej zaum ntshe nws muaj hluas nkauj lawm nws tsis kam muab kaj, nws muaj hluas nraug lawm tsis kam muab kaj. Tsis ua cas, tsis muaj los tsis ua cas na. Tus no los kuj zoo nkauj kawg. Leej twg xom cai los tiv tauj na thiab yuav pab yuav lub xov tooj peb tus muam zoo nkauj no thiab. Ua tsaug tag nrho cov hluas nkauj na. Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no peb tuaj ua movie rau pem Npab Xaab los Npab dab tsi pem no na, Npab Xaab sub. Peb kuj ob peb leeg thiab. Peb tus mus koob tus no na. Kuv coj peb mus saib cov hluas nkauj pem no na. Nkawd tuaj nkawd pab saud na. Kuv coj nej mus saib cov hluas nkauj zoo nkauj pem no. Saib tij no tshuab raj thiab. Tshuab ib zaj raj mloog sab. Lawv tshuab ua neem mas tshuab tau lawm tab sis yog tshuab lawv thaij tshuab kiag mus tso hauv YouTube tsis tshuab kas. Ua neem los yeej tso YouTube na. No yog ua neem tso, yog lawv tshuab si tas los tau kiag. Tab meeg thaij kas. Zoo nkauj na. Zoo nkauj me nplob. Noob caij npuag nrad os. Noob caij ces nqa ces kav tsij xwm kiag rau. Nqa lawm. Saib puas siv kuv daim xwb. Siv noob ko daim los lawm. Tab tom yuav mus thaij movie ib tsam ntawd. Kuv coj peb mus saib niag pog laus no saib nws hu cas. Ua cas tseem hle tsho rau kuv neem thiab. Nej sim twm seb Kab Zuag muaj dab tsi pem no na. Kuv hais tias kom thov kom Kab Zuag tshuab ib daim nplooj thiab ib zaj nplooj rau peb tau mloog. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv peb sim mus saib seb lawv Kab Zuag nws ho yuav tshuab tau zoo li cas. Sim tshuab saib. Hnub na, kuv xav tias hnub no nej puas nqa kab thiab tuaj, pab sau nej cov neeg kua muag thiab vim kuv txawj tshuab nplooj heev li, mloog zoo. Ne ne ne. Tshuab cov mas kuv sim mloog kom nrov nrov koj mam thaij mas. Peb saib tus no tshuab. Nrov luaj li. Koj li tiag na. Npaum nkaus cuam quaj xwb na. Saib na, saib peb saib kab zuag sim nplooj, tseem tab tom sim nplooj na. Xyov yog ua cas, xyov yog kab zuag tsis txawj los xyov yog cov nplooj tsis nrov kab zuag cov na, ntawd puas nrov? Cov nplooj loj loj ko na. Cov nplooj hauv tsav, paj hauv tsav tod. Saib tus no tshuab na. Tus tshuab pliag quaj li xwb. Npawg Zoov tuaj saib, tuaj tshuab kuv thaij ib teg saib. Ho zoo li cas? Ua, kab zog chim, kab zog hais kwv txhiaj, kab zog hais kwv txhiaj kiag xwb na. Cov ko ntxim nrov na. Yus hais yus es. Cov ko tsis nrov los? Tsis xav ib pliag mam tshuab nplooj sib teb os. Cov nplooj no nws tsis zoo li koj tshuab, thaum koj ua koj nqus kiag pais tshuab teev ces nws qhau no. Tsis laib na. Peb mus saib npawg Zoov tshuab na. Npawg Zoov koj sim tshuab seb. Zoo li cas los tshuab kiag seb. Nws kab zuag es. Thaum twg tsis thaij mas hais kwv txhiaj tshaj. Los kuv nqa lub koob xwb kom nws tso zog los kom li nej nyob zoo na. Ok, nyob zoo na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus ne. Txawj thiab. Kuv coj peb mus saib kab zuag hais kwv txhiaj rau. Tso tsawv na. No yog tsis muaj siab. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Hais koj zaj kwv txhiaj kom kawg. Koj tau kwv txhiaj kho siab li. Kho siab mas vim tias kho kho siab li os. Los, quaj kiag peb mloog seb. Peb tus no nws kuj txawj tas los thiab nws kuj ib tug muaj koob thiab. Kom tsis hais peb muaj ib phav nyiaj muaj ob tug tim koj. Tij Xais, nqa ib daim nyiaj no mus rau koj. Tab sis mas tam sim no nws muaj kas fes nws peb tsis na, tam sim no na nws tau nkhuam nkhuam na, tau nyiaj na, tau daim nyiaj ntsuab na. So kua muag xwb li koj. Hnub no koj tuaj ua dab tsi os Kab Zuag? Hnub no kuv tuaj thaij movie os. Koj tuaj thaij movie puas yog? Koj ua movie li cas? Koj cais movie tsis yog kuv daim, muaj ib tug aib daim tab sis tsis quaj tsis tau ces nws npe, nws npe nees hais cas yom, tab sis kuv tuaj ua leej niam. Los koj leej niam puas yog? Koj xav tias hnub no koj ua zoo nkauj los yog koj lam ua thaj mab das xwb? Kuv ua thaj mab das xwb. Thaj mab das, thaj mab das xwb zoo nkauj. Ua zoo yom. Kuv txawj txawj ua zoo nkauj. Kuv mam ua rau nej. Tseem na. Tus tim no mas txawj tshuab, tshuab tej ntxiv tso. Tshuab mas. Sab dhau li lawm. Ua cas lawv tshuab yuav zuaj qhov muag yuav tawm li os. Nplooj tu. Txawj tshuab tiag tiag na. Tshuab kaum daim nplooj, tshuab kaum daim nplooj ntog tag. Peb tus nab cua na hnub no na. Ua rau Kab Zuag cia xam maj mus noj nplooj hab nplooj ntoo li os. Yog sab kuv tas li thiab. Tau. Khiav na, peb yuav rov qab mus rau nram qhov yees movie dab. No mas tab tom thaij tas zog tas zog thiab, kuv coj nej mus saib rau peb tus Thaib Ej. Ua cas tau lub koob thaij tau mus noj rau kuv. Tam sim no Kab Zuag los hais nrov nrov vim xav koj nrov. Hais kwv txhiaj peb mloog seb. Nyob zoo, hnub no kuv yuav hais txoj kwv txhiaj tias wb ua nkauj nraug zoo tsis sib tau tej los txiav kev hlub los vim yog yav tag dhau los peb niam thiab lawv niam lawv txiv thaij nees los os. Thaij nees los ntawd ces pais mam sib ntsib dua. Kom koj mus thaij nees os. Ua li ntawd peb mam sib ntsib dua, npaj xis yuav li. Ceev luaj li. Es kuv yuav hais txog kwv txhiaj tias ib yam li lawv niam thiab lawv txiv na yom, txwv txwv txoj kev hlub, vim yog yav tag los niam thiab txiv lawv muaj plaub muaj ntug es muaj kev coj kev chim ua ntej thiaj li tsis pub kuv los ua koj niam lawv tus nyab no na. Muab cov quav pw lwm nplooj tag. Es hnub no kuv hnav khaub ncaws npaj no, cas koj tsis thaij? Thaij mas. Nim yam ntuj teb os txiv tub ua nkaus ua nraug nyob es wb nim ua nkaus ua nraug sib hlub zoo ua luaj no los kom niam thiab kom txiv nim txwv tu nrho tsis pub kuv los ciam tag kom niam kom txiv mus tuam ib zaug nyab los vim yog hnub tab txhoos nteg los nrad ntxov ub es kom niam kom txiv thiab peb ces nim ua tsam no kuv twb muab hais rau txiv Kos tus hais es kuv rov qab hais rau txiv Kos tus thiab os, txhob hais tsam no lawm Xaiv. Kuv saib txog kuv tab xav lug cov niag. Nkawd, nej ntsia kuv qhib taub kuv thiaj txij yuag lawm. Lawv tias kuv qhib taub sis mas kuv yog txij yuag. Ua, xab nam xub siab no, no YouTube tsis pub tawm. Qhia koj cov YouTube tsis pub tawm yog hnav koj. Lawv tsis pub hnav, kuv qhia nej tias lawv tsis pub hnav qhov no yog tias koj hnav yog, yog tias nws tej no laib sis yog ntawm qhov no nws tsis nkauj nws tsis phim koj xwb. Nws tsis phim xwb, ntawd xub siab xwb. Tus koj ces xub siab zoo xwb. Xub siab twb pom twb Twb cas nws twb ua tus ntsuag. Ntuj, txawj nej siv nws nyob nws ho, lub duav ris nws nyob nws. Yog kab zog yog, lub duav ris nws nyob nws ho, txawj siv nws nyob nws. Yog kuv twb muab rau yawg hu rau tsi. Hnub no peb tuaj mus ua movie na, cov coob kawg nkaus li na. Nej saib tsis tau kuv kaus mom los kuv nyuam qhuav yuav 10 phav diam na. Kuv nqa tab sis koj cas muab rau koj hu rau, hu rau Koob Pheej, twb muab hu Koob Pheej. Nej tsov tom, koj nyob, kuv thaij hauv no koj nyob nram hav, kuv xav tias koj nyob nram kuv yuav los hais lus nrad. Hais lus kom nrov zog pab. Txiav taw nram no tso. Kab zuag saum npuj npuj ces tsis puas haus mas yog tsis npuj mas ua ke na, tsis los ua ke na. Lom zem kawg na, peb tus na. Tus yuav tshuab raj los muaj, tus yuav quaj los muaj, tus yuav luag los muaj, tus dim paus los ntshe twb muaj, tus dim quav los ntshe twb muaj thiab. Tej zoo nkaus xwb na, pab no, tej pab no rov. Thaij ej tus no, ua tsis yog cuam xwb. Tus no yog cuam niam thiab, heev tiag tiag na. Zoo nkauj xwb na. Txoj kev movie mas tsis yooj yim lawm, tshav kub los yuav tau mus ua, tsaus ntuj yuav tau mus ua. Ob tug no na los na, sim tsaj saib soj. Neeg tsim nuj ua dab tsi los tsim nuj, neeg muaj nyiaj ua li cas hluas nkauj yeej nyiam, tiam sis tu siab. Yog ib tug neeg txom nyem. Txhob quaj kwv ntag. Kuv twb yog neeg muaj nyiaj thiab, coj koj mus nrog nkawd nyob yav twg. Dai kawg, tsis txhawj li. Tej ko xwb, muaj zog. Yog tias koj coj kuv mus zov, ces kuv pw, es koj mus caum nyuj caum twm. Yog. Ua li koj mam nqa mov tuaj kuv noj yog. Laib kawg, tiam sis mas es cov nyuj yog nej cov, nej cov. Tshaib plab li tshaib plab na. Txoj muab cov tais, yog li ces tsuav nyiaj muaj nyiaj. Kuv lub plab no vim tias kuv yog me nyuam xej thim kuv plab thiaj loj no. Ua movie mas tsis yooj yim na, tsoom phooj tsoom ywg. Pab pem no sawv nyiaj sawv nyiaj zawv na, tsis muaj tsham ces lawv los sawv zaum sib tham li qhov nej pom ntawm no. Coj mus hlais tawm kiag. Twg 500 400. Thaum ib kiab phais me nyuam. No cuab loj dhau lawm, tsis mus thaij movie lawm. Peb rov qab mus thaij pem, nej mloog saib cuag vij vij vwg vwg xwb. Kam lam koj soj. Ntiag las, ua nab cuag ntiag kam lam na. Tsum npua ib tug luam yeeb thiab. Haib tas tas na. Nrog tib phim cuag. Deb tej ntxiv soj. Ntuag los? Kuv haj yam thiaj tsis laib kuv. Ok. Ok, nyob zoo na, los noj su na. Cov rau los tseem rau tag zog, cov zaum tos noj lawm xwb los tseem twb zaum ua ntej lawm na. Lom zem kawg nkaus li hnub no. Ob pluag su hnub no ntxim qab kawg thiab na. Ntses li ntses xwb. No peb noj su na. Koj tau kuv loj koj. Cov peb noj. Ntxim qab. Ib teb muag tas. Kuv twb tsis noj mov nplaum tab sis mas lam noj. Twb koj thaij peb noj mov tas koj noj mas. Nws koom ne. Ntxim qab kawg. Muab koob tso siab siab ces nws caum na. Nej tham lus no no xwb zoo zoo rau. Muab so kuv cia. Kuv tsis noj mov li ntawd. Muab tiag niam. Teb npau taws tsawv thiab no. Kuv tau tsawg na. Hais tias thaum muaj nyuam, thaum peb ua koj no tias es zaj ua cas es kuv luag luag kuv tsis noj tau mov. Zaj es nkawd hab tsi. Cov yog ua cas kuv yeej tsis xav luag tsis tau. Pab no ruam ruam twb tsis paub ces twb luag luag kuv tawm cas rau siab ntso. Ces xaiv koj tias ua cas tam sim thiab peb mus tsev na, tsev xav nyob ne, nim koj zoo nkauj heev na no. Ces kuv hais li cas mas nkawd hais li ntawd tas na. Ces koj zoo nkauj heev na ces koj sawv tsees tsev ces koj tias nej tsis pais ces nej kom sib nyob nej no ces koj cia nkag hauv tsev na. Koj phoom kiag nkawd ces koj nkag nplo tsev na. Kuv ib ob peb. Kuv hais los? Tus noob xaum hais ho. Ntxawm hais os. Ntxawm tias, Ntxawm tias, koj tsis mus tsev xwb ne, laj nej nyob li os. Ces Xais hais, Xais hais tias, ua txhob rawm maj ntiab peb mus tsev mas. Txhob rawm maj ntiab peb mus tsev mas, tseem xav nrog nej nyob, nej zoo nkauj na. Ces koj Xais hais Xais lo lus xaus nkaus ces koj cia tias, mus, yog nej tsis mus nej nyob nej, nej no ces koj mus nkag nplo tsev na. Nyuaj kawg nkaus na. Laib kiag tshav no na. Kiab mus twg na. Mus si tias muaj feem sib nyiam los yom. Xav pub nej mus si. Mus si, mus si tias hloov kuv thiab no. Ces mam li, ces wb mam li los ces mus tsev ces mus tsev ces tag kis kuv mam li mus txiav taws na. Kuv mam mus txiav taws ces thib no mus rau qhov kuv mus txiav taws lawm ces koj mam li so. Mus txiav taws ces mus si ces wb mam li mus cog lus, cog lus ces wb mam li haus plais liab ntawd. Cog lus haus plais liab ces txog rau qhov tias tag qhov no ces mam dhau kuv mus txiav taws ces thib no ces koj tias, nej koj hu tias, neb ob tug no ib tug npe hu cas ne? Neb lub npe, koj tsis meej, koj hu cas? Ua tas yus tsis nco qab yus lub npe. Hu Tshaj xwb no, kuv lub npe hu Tshaj. Ces koj cia li, koj ua txoj muab xov tooj hu tias, Tshaj thiab Zoov, ib tug no los kuv, tab sis muab xov tooj hu los? Tsis muaj los yog neb cia li tuaj wb rov tuaj yawg ces yawg mam hais wb. Neb tus no tsis muaj dab tsi tab sis kuv hais no rau nej, nej puas kam koj qhov hauj lwm rau kuv, qhov hauj lwm no mas yooj yim heev no yom. Ces nej tias yawg laus, hauj lwm dab tsi? Hauj lwm dab tsi? Ces koj tias ntsej muag ntsuag no tam sim no ua cas los tsis tau ces tam sim no ces kuv hais no rau nej, ua kiag no xwb, nws txiav taws los rau tom kev ces neb no rau xwb ces tau xwb ha. Mam li ntsib nkawd tau. Piav no xwb, kav tsij ua tsham nej paub mas. Nej muab nej piav piav tag ib pliag rov qab piav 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 ces xiam sij hawm na. Nej paub tias nej ob tug yawg laus. Pais na, ntshav hluas nkauj hluas nraug na, mus nab cua mas xyov txawj muaj ib dhau. Yawg laus lub chaw pw nyob qhov no. Koj xwb cov khav mus txob mus tej hluas nkauj thiaj yog. Koj niag pog laus ntawd koj tsis muaj plhu li os. Yog tias koj xav tau hluas nkauj koj ntaus kom yeej kuv tso. Koj niag tis nqa xwb tau los. Nqa soj. Kawg pais pw xwb na.